بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Гьурайратидаса бачӀараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго абула: «كل سلامى من الناس عليه صدقة». Инсанасул щибаб лагасаналда, кинабниги инсанасда бугебщинаб лагасаналда тӀад садакъа буго. Ай, щибаб лагасаналъ ккола кьезе. «كل يوم تطلع فيه الشمس», щибаб къойил, щибаб къойил абураб жоха. «تعدل بين اثنين صدقة». Цо кӀиго чиясда нилъеца гьоркьоб рекъел гьабуни, цоцалъ ракӀ хун бугел, цоцалъ барщун ругел, гьеб жоги садакъа буго. «وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها». Гьединго дуца цо чиясе кумек гьабунаха, гъосул рухӀчӀаголъиялде вахине, вахинеги гьавун гьев вачинеги. Гьединго, «أو ترفع له عليها متاعه صدقة», ялъуни цо пуланав чиясул къай-матагӀ дуца лъун рухӀчӀаголъиялдагун баччи, гьебги дуе садакъа буго. Гьанже къоялъ нилъер машинаб рукӀуна, гьадоб заманалда варани букӀа, доб чу букӀа, гьагъалъул мисал буго. «والكلمة الطيبة صدقة», кинабниги берцинаб инсанасде, чиясде дуца абураб рагӀи, гьебги садакъа буго. «وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة». Гьединго щибаб гали дуца какие къватӀиве лъугьараб, какде инаго лъураб, гьебги садакъа буго. «وتميط الأذى عن الطريق صدقة». Гьединго нухаса кинаб бугониги зарал кколеб, инсанасде букӀа, рухӀчӀаголъиялъе букӀа, щиб бугониги зарал кколеб жо дуца нухаса боси, гьеле гьебги дуе садакъа буго. Гьедин абулебго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀихӀаб хӀадисалда жаниб. Дов СалихӀ аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалам, цо чи вукӀуна кутакалда жинца зарал гьабулев. Досул къавмалъул гӀадамал рачӀуна гьасде: «Я Набияллагь, я Аллагьасул авараг, дуца щайила Аллагьасде гьарулареб гьев чиясе гӀакъуба гьабен, гьев чи тӀаса восен, гьесул жеде бугеб гьеб зарал чӀезе гьабейила», – абун. СалихӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, дов ритӀула, нилъеца гьабила гьесейилаги абун. Гьанже дов чи вукӀуна щибаб къойил къватӀиве вахъун, доб цӀул бичӀчӀине ун, цӀул баччун, гьагъалдасан яшав-магӀишат гьабулевги чи. Цо къоялъги гьагъадинан доб цӀул бакӀаризе арав, къватӀиве лъунаго цадахъ кӀиго панкъ букӀуна дос босун. Гьагъалъул цояб панкъ нухасан инаго хӀажат ккарав чиясе садакъа дуе кьун буго. Гьанже доб цӀулги бичӀчӀун, цӀулал магьги баччун вачӀунеб мехалъ, вихьулаха СалихӀ аварагасда жеги сах-саламатго дов вачӀина. Гьанже гӀажаиблъи гьабиларищха гьав аварагас, киндайила дов жинде зарал ккечӀогун хутӀана. АхӀула СалихӀ гӀалайгьиссаламас дов, досде абула: «Жакъа къоялда жаниб дуца батӀа тӀокӀаб щибила гьабураб?» Гьас абула: «Жинца къватӀиве вахъунеб мехалъ цо кӀиго панкъ букӀана цадахъ босун, гьелъулги цояб садакъа дуе кьуна, цояб дицаго кванана». СалихӀ аварагас абула досде: «Гьеб дуца баччун бугеб цӀулал магь бичейила цо». Бичула дос, бичараб мехалъ дода гьоркьоб батула доб цӀулал бицалъиялда бугеб чӀегӀераб кӀудияб борохь. СалихӀ аварагас абула досде: «Доле доб дуца кьураб панкъ садакъа дуе, доле долъ хвасаравуна мун. Гуриани гьеле гьеб борохьалъ дуе зарал гьабизе букӀана». Гьединго гьелдаго релълъараб къиса буго гьаниб бачуна гьав мусаннифас, рахӀимагьуллагь, ГӀиса аварагасул заманалда ккараб. Цо чи вукӀуна жинца доб хам белъунев, хам къачӀалев гьагъадинав чи. ЦӀакъ гӀадамазе цинги зарал гьабулев чи. Доб ГӀиса аварагасул заманалда рукӀарал гӀадамаца гьарула ГӀиса аварагасде, дугӀа гьабейила Аллагьасде, гьев чи гьалагавейилан, гьев нижеда тӀаса восейила абун. Гьагъадинан цинги ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, досие цинги дугӀаги букӀуна гьабун. Гьагъав чи цинги къаси мехалъ рокъов вачӀунеб мехалъги дандчӀвала гьагъадинанго гъосухъе битӀараб, цо гъодинанго битӀараб, цо хамил жо букӀун гъосул, посылка букӀун гъосухъе битӀараб. Гьагъабги ботӀрода лъун вачӀина, данде ккола. ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀажаиблъи гьабула цинги. Гьас Аллагьасде гьарун бугелъул. Гьанже дов чагӀацаги абула цинги ГӀиса аварагасде, бицуна, гьав чиясе щибниги жо лъун гьечӀила. АхӀула дов цинги ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, вас абула: «Рагьила цо гьеб духъе битӀун букӀараб жо». Хам жаниб лъун букӀараб жо рагьула дос, гьагъадинанго гъоба жанибги кӀудияб борохь батула. ГьедагӀан кӀудияб жиндир кӀалдиб гьагъаб маххул чӀолохъ жоги бан, гъолъ зарал гьабунгутӀизе. Гьединго ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, дов чиясде цӀехола: «Жакъа къоялда лъикӀлъиялъул дуца щиб гӀагила гьабун букӀараб?» Дос абула цинги, цо щибниги жо гьабичӀила жинца, амма цо чи вачӀанила жиндир рокъове, жив чӀунге бакӀалъе, жив кутакалда вакъун вугила зигар бакъалъ. Дицаги гьесие цого цо цадахъ букӀараб гьагъаб панкъ букӀана кьун. ГӀиса аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, досде: «ХӀакълъунгойила ТӀадегӀанав Аллагьас, гьале гьаб тушман, гьаб борохь битӀун букӀанила мун гьалагавизе. Дуца гьеб садакъа кьураб мехалъ, Аллагьас малаикасде амру гьабунила, битӀун букӀараб доб борохьалъул кӀалдиб чӀолохъ жо байила абун. Гьедин хвасарлъанила мун». Гьеб буго садакъа гьабиялъул бугеб хиралъи. Нилъеца абулеб доб нагагьа балагь инсанасде тӀаде бачӀунеб ракӀалда гьечӀелъусан, гьагъаб жо садакъаялъ гурого нахъ чӀваларила, хъуматула тӀахьада. Балагьалда тӀасан бахине кӀолареб жо садакъа буго. Гьел цинги рекъараб букӀуна, сундалъун бугониги, Аллагьас нилъее кьурабниги боцӀи-малалдалъун, ялъуни кодоб бугеб гӀарац букӀа доб, букӀа тӀорщел букӀа доб, букӀа дуе щиб бугониги ризкъиялъулъ щвараб, гьагъалдасан цо щиб бугониги садакъа гьабизе рекъола гьагъадинал балагьадаса нилъго цӀунизе. Чанги балагь букӀуна, нилъеда доб Аллагьас тӀаде биччан букӀинги лъалареб, нилъ Аллагьас добдаса цӀунараблъиги нилъеда лъалареб, амма нилъеца цо кьун букӀараб цо кинаб бугониги садакъа гьагъалъ нилъ цӀунарав. Гьагъадинан чанги балагь букӀуна. ГӀемерисел аяталги, хӀадисалги аварагзабаздасан рачӀарал, гьел чӀанила хӀакълъунго кӀиго чиясда гьоркьоб рекъел гьаби, гьеб бугила бищун Аллагьасда мун гӀагар гьавулеб жо. Нилъеца доб хӀадисалда цӀалида кӀиго барщарав цоцалъ цинги гӀамал рекъечӀо чи, цоцалъ барщун ругел чагӀазда гьоркьоб рекъей гьавиги гьеб садакъа бугила абун. Гьанже цо мусаннифас берцинал байтал руго хъван. إن الفضائل كلها لو جمعت رجعت بأجمعها إلى شيئين. Кинабниги лъикӀлъи, кинабниги хиралъаби данде гьарунани, гьел чӀезе рукӀанила кӀиго жоялда. تعظيم أمر الله جل جلاله والسعي في إصلاح ذات بين. Аллагьас нилъее гьабураб амру дуца кӀодо гьабиги, кӀиабилеб гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьабиялъе мун хьвади. Гьеле гьеб кӀиго жо. ХӀасан, радияллагьу гӀангьуясдасан бачӀана, аварагас абунилаги абун, гӀадамазда гьоркьов бищун лъикӀав чи вуго Аллагьасе, ахир къиямасеб къоялъ гӀадамазда гьоркьов жив маслахӀат гьабизе хьвадулев. Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам, гьесие гьаб ракьалда тӀад вукӀине, инсанлъун вукӀине бокьанила кӀиго жоялъе гӀоло. ТӀоцебесеб буго къечарав чиясе лъим кьезе, гьелъие гӀоло, дуса лъалеб букӀунха долъул бугеб даража, ажру, гьагъаб жо щвезеялъе гӀоло. Гьединго кӀиабилеб досе жив ракьалда инсанлъун вукӀине бокьун букӀараб жоялдасан ккола бусурбабазда гьоркьоб рекъел маслихӀат гьаби. Гьадинаб хиралъи буго кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб букӀа, кӀиго къавмалда гьоркьоб букӀа, кӀиго тухумалда гьоркьоб букӀа рекъел маслихӀат гьабиялъул. Амма гьадинанго гьалъулго гьадинаб хиралъи бугеб, гьалъул гӀаксиябги букӀуна. Гьагъадинанго дурго квешаб мацӀалдалъун мун гьоркьов хьвадани цо кӀиго чиясда яги кӀиго тухумалда, гьале гьалъул гӀаксияб, бищун квешаб гӀакъуба-гӀазаб буго дуе Аллагьас сурхатлъан. Гьеб жоги лъазе ккола нилъеда. Цо-цо чагӀазул хаслъи букӀуна. Гьаб дуниялалда цоги жоялдасан Аллагьас гъозие гӀибадат-тӀагӀат гьаби букӀа, гӀадамаз гьоркьоб рекъел маслихӀат гьаби букӀа, додасан лаззат кьун букӀунаро. Доз лаззат босе байбихьула цо кӀиго чиясда гьоркьов хьвадизе. Гьас абураб бицун гьанив векерула, гьас абураб бицун гьанив векерула. Кутакалда досие бокьула. Гьединаб цо-цо чагӀи рукӀуна жакъа къоялъ, нилъер рахчал чагӀи гуро ил. ГӀемер рукӀуна, цо кӀиго чи, ялъуни цо кӀиго тухум, ялъуни рос-лъади, цоцалъ ратӀалъун ругин, цоцалъ гӀамал рекъон гьечӀила рагӀарабго, гьагъалев букӀунеб жо. Цо-цо чагӀазул пиша, гӀамал, гьаб радал хӀалтӀуде лъугьине гӀадин, гьагъадинан цоялде аскӀов къватӀивеги лъуна, къаси вачӀун, гьасде аскӀов вачӀун, гьасул чайдана хасие лъикӀаб бицун, гьазул гъове ун гьазие бицун. ГӀазаналлагь. Аллагьас цӀунаги, гьеб жо кутакаб балагь бугоха инсанасе. Аллагьас цӀунаги нилъ гьединал къабихӀал пишабаздасаги, Аллагьас нилъ гьареги нилъер мацӀалдалъун гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьабулездасан, Аллагьас нилъги гьаругеги нилъер мацӀ сабаблъун, нилъеца абураб рагӀи сабаблъун, цо кӀиго чи, кӀиго тухум букӀа, рос-лъади рукӀа, цоцалъ ригъунездасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.